Bia kɛ mal kä Nuer Language School, ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ kui̱ kuan kɛnɛ math. La tin math kɛ kɛnɛ kuan tin kɔn cam kɛ. Kɛn banɛ ŋi̱i̱c thi̱n ɔ. Food, lurɛ ni kuän. Gua̱a̱th ɛmɛ drinks, lurɛ ni math. Ɛnɔnɔ kɛn kɔn tin bi kɔn ŋi̱i̱c thi̱n ɛn walɛ. Kɛn kɔn wee nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Language School. Dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱ ko̱o̱p biɛ jek go̱o̱r jɛn wä ji̱n. Deri channel, deri jɛ support, deri subscribe. Kɛ mi cɛ te ŋi̱i̱c mi ci bɛ rɛc. Dee cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Bi go̱r ɔ bi nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ŋi̱i̱cä mɛ derɛ gɔaa kɛ nɛy ti di̱t kɛnɛ nɛy tin kui̱ runkiɛn ala nɛy tin tiani. Ɛn a ŋi̱i̱cä ji̱ kɛ thok English kä ŋi̱i̱cä ji̱ kɛ thok naath. Gua̱a̱r yɛn kɛ thok English kɛnɛ gua̱a̱r yɛn kɛ thok naath. Kɛ jɔw ɛn daan dee naŋ ni kɛ. Ɛ banɛ cu wee kä ŋäcdiɛn ɛnɔ nyuakɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛn canɛ jɛ tuɔk kɛɛl. Food. Food mi lotdɛ lot ni mi̱eth. Mi̱eth. Food lotdɛ ni mi̱eth. The meaning of food is mi̱eth. A dee kɔn cɔl bä kuän. Kuän mi yuɔth kɛ lo̱ŋ a kuän. Mi ji̱ ɣöö an ɣöö ci mi̱th. Did you eat food? Ji̱n ci mi̱th kɛ kuän. Ɛnɔnɔ duundɛ food lot ni mi̱eth kiɛ kuän. Wanɛ piny. Breakfast. Breakfast mi lotdɛ jɛnɛ. Lotdɛ ni mi̱eth ruɔ̱n waaŋ. Mi̱eth ruɔ̱n waaŋ. Breakfast. Mi̱eth ruɔ̱n waaŋ. Kuän la cam kɛ run waŋ cualɛ di, cualɛ breakfast. Ti kɔn kɛ lunch. Lunch lotdɛ ni mi̱eth caŋ da̱a̱r. Lunch lotdɛ ni mi̱eth caŋ da̱a̱r. Ɛnɔ. Lunch mi̱eth caŋ da̱a̱r. Breakfast jɛn ɛ kuän run waaŋ. Lunch gua̱a̱th ɛmɛ lotdɛ ni mi̱eth caŋ da̱a̱r. Ti kɔn kɛ supper. Supper gua̱a̱th ɛmɛ lotdɛ ni mi̱eth thiaŋ. Mi̱eth thiaŋ cualɛ supper. Ɛnɔnɔ. Supper lotdɛ ni ŋu, lotdɛ ni mi̱eth thiaŋ. Nɛmɛ derɛ gɔaa ko̱ dee raan derɛ jɛ ŋa̱c. Wä kɔn kɛ wee wä nhiam. Bread. Bread mi lotdɛ. Lotdɛ ni pat pat. Bread, pat pat. Pat pat mi kui̱c yɛ jɛn, la num mi ca guär, ba kulɛ ŋol ba cu lath maac, lo lath kɛ ni yɛ thaar dhar. Ki lath mi jɛ maac, yɛ tuak. Ɛ jɛn ta̱a̱ bread kä bä. Bread, cualɛ di cualɛ pat pat. Ti kɔn kɛ rice. Rice, thilɛ jɛ kɛ thokdan. Duundɛ cualɛ ruth. Ruth. Rice, ruth. Cualɛ ruth. Ti kɔn kɛ ti cual kɛ spaghetti. Spaghetti kiɛ ti cual i̱ noodles. Noodles. Noodles mɛn mi lotdɛ, spaghetti mi lotdɛ, lotdɛ ni pasta. Dee kɔn cual i̱ pasta. Kiɛ pasta, ala pasta dan mɛn cual i̱ cari. Cual i̱ pasta, cual i̱ spaghetti kiɛ noodles. Ti kɔn kɛ mi cual kɛ macaroni. Macaroni la kɔn a cɔl i̱ macron. Macron. Macaroni lotdɛ ni cual i̱ ŋu, cual i̱ macron. Jɛn ɛn tɔt dan la ji̱ dee, la ji̱ dee a wuŋɛ cual i̱ macron kiɛ macron. Wanɛ piny gua̱a̱th mɛ ti kɔn mi cual i̱ scrambled egg. Scrambled egg kɛn ci rɛ tuɔɔŋ mi ca thal. Tuɔɔŋ mi ca thal cual i̱ di, cual i̱ scrambled egg. Tuɔɔŋ mi ca thal. Scrambled egg. Bi ŋa̱c inɔnɔ. Ɛn kuädɛ mɛ ciöt kuan bä scrambled egg, tuɔɔŋ mi ca thal. Ti kɔn mi cual kɛ omelette. Omelette jɛn ɛ pat pat. Pat pat mi ca rɛydɛ moc dee wal. Cual omelette. Omelette ala pat pat mi ca lat kiɛ mi cual kɛ bread. Kɛ ci kɔn ŋa̱c ni bread, jɛn cual pat pat ɔ. Pat pat mi ca rɛydɛ ca moc kɛ duɔ̱ɔ̱r, ca rɛydɛ ca lɛp. Ca rɛydɛ cot dee jiɛn nɛnɛ. Ca yu thal. Wa cual di cual omelette. Pat pat mi ca rɛydɛ moc kɛ dee wal. Ti kɔn kɛ mi cual kɛ sandwich. Sandwich kiɛ sandwich. Sandwich jɛn mi lotdɛ la sandwich. Lotdɛ ni pat pat. Jɛn ɛ pat pat mi ca rɛydɛ ca moc kɛ ri̱ŋ. Ca rɛydɛ moc kɛ ri̱ŋ mɛ nhiam ɛ omelette. Ɛ pat pat mi ca rɛydɛ moc dee wal. Sandwich gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ sandwich jɛn cuali pat pat mi ca rɛydɛ moc kɛ ri̱ŋ. Ti kɛn kɛ dääk mi ca rɛydɛ moc kɛ ri̱ŋ. Ti kɔn kɛ mi cual kɛ biscuit. Biscuit mi lotdɛ biskawit la kɔn a cɔl nɛ cuali biscuit. Biscuit jɛn mi ca lat bä. Mi pat pat mi ca moc kɛ thokir, a lo̱ la tamɛ cuali biscuit. Kä kɔn thilɛ ciötdädiɛn. Bɛ la pat pat mi ca lat kiɛ ca bul bä gɔaa mi a moc thokir. Duundɛ cuali biscuit, biscuit kiɛ biskawit la cual kɛ nɔni wal. Ti kɔn kɛ ciötdädiɛn mi cuali muffin. Muffin jɛn ɛ kek in tam tam. Muffin, kek mi tam tam. Kek in tam tam kiɛ kek mi ca rɛydɛ ca moc kɛ ŋu, ca moc kɛ mi tam tam. Lo̱ pat pat mi ca moc kɛ thokir jɛ luɔt kɛ ma. Muffin cuali Cuali cake in tam tam kiɛ cake mi ca rɛydɛ moc kɛ mi tam tam. Ti kɔn kɛ cake, cualɛ cake. Cake mi lotdɛ ci kɔn ɛn gua̱th mi jɛn cake mi la rɛyda moc kɛ mi kɛ thokɛr. Jɛn cualɛ cake ɣɔni ba moc kɛ mi cual kɛ chocolate, ba moc kɛ mi cualɛ cheese, ala nut, kɛn diaal mi a mat gua̱th kɛn yɔ, ba cualɛ cake ɛn mɔ, cualɛ cake, thilɛ ciöt kɛ thokdan, cualɛ cake. Ti kɔn kɛ chocolate. Chocolate, ɛnɔ, cualɛ coca gua̱th, ba tiɛ jɛn, chocolate ɛ chocolate kä kɔn. Ɛ chocolate, thilɛ ciöt, kɛ jɛn tëëkɛ bil mi lɔw. Dee kɔn cɔl bä ni ɣöö dee kɔn cɔl chocolate bä. Chocolate, chocolate. Carɛ cɔl nɔnɔ. Coca kua kuc, ɛŋu cualɛ coca kɛ jɛ, but cualɛ dee cɔl chocolate. Ti kɔn kɛ meat gua̱a̱th ɛmɛ. Meat mi lotdɛ ri̱ŋ. Meat ri̱ŋ. Ti kɔn kɛ fat. Fat, thiɔl. Thiɔl ria̱ŋ. Cuali fat. Ti kɔn kɛ drinks. Ti den maath. Maath, drinks. Nɛmɛ dee la plural kiɛ ti ŋuan. Cual kɛ kɛ maath. Mi ɛ kɛl dee cɔl drink la daa math tem. Dee ti cualɛ maath. Ŋuak tin la mathkɛ. Ti la mathkɛ. Ɛnɔn dee jek nɔnɔ. Cual kɛ kɛ di cual kɛ drinks. Cual kɛ drinks kɛ tɔtɔnɔ. Ti kɔn kɛ tea, tea, cay. Ŋäc kɔn dialɛ, tea, cay. Ti coffee thin, coffee, lot ni bun. Coffee, bun. Milk, cak. Milk, cak, kɛ thok naath. Fruit juice, pi dɛɛni wal, cual kɛ kɛ pi dɛɛni wal, cual fruit juice, dee cɔl bä piw dɛɛni wal. Pi dɛɛni wal, cual di fruit juice. Ti kɔn kɛ soft drink. Soft drink, maath tin kuac kuac. Soft drink, maath tin kuac kuac, kiɛ tin kɔn ca lath kä mi kɔc kɔc, cual kɛ soft drink. Maath tin kuac kuac, cual kɛ soft drink. Nɛmɛ mi ca soft drink, ɛn ɔ thilɛ kɛ thin kɛn kuaŋ. Soft drink. Beer, beer. Di kɔn cɔl kɔaŋ. Jɛn ɛ kɔaŋ. Ɣöö kɔaŋ mi ca kulɛ duec kɛ cɛrka. Cuali beer. Beer jɛn ɛ kɔaŋ, dee cɔl bä beer. Kɛ jɛn ci wä dan ŋa̱c kɛ jɛ lɔŋ. Ɛ kɔaŋ. Te wine thin, wine. Cuali rakɛ. Duŋni ɣöö wine ɛmɛ jɛn dee kɔn cɔl piw, pi dɛɛni wal. Kiɛ dee kɔn cɔl kɔaŋ dɛɛni wal, okay? Pi kɔaŋ dɛɛni wal. Canɛ mi lar nɔnɔ. Wine kiɛ dee kɔn cɔl bä rakɛ kɛ ca cɔl rakɛ. Dee ni a jɛn bɔni cɛ jiɛk dee cɔl rakɛ kɛ ni kɔaŋ bɔni pi. Dee kula kɔaŋ dɛɛni wal jɛn. Kɔaŋ dɛɛni wal cuali di, cuali wine. Kiɛ dee kɔn cɔl rakɛ. Wanɛ kä water. Water, piw. Piw cual kɛ kɛ di, cual kɛ water. Tha̱a̱ŋ gua̱n dee cɔl pi. Ɛnɔ, kɛ kɔn wɛrɛ ti kɔn kɛ pronunciation ti gɔl. Dee cɔl pi bɛnɛ. Pi lot ni ŋu, pi lot ni water. Piw lot kɛ ni water bä. Ti kɔn kɛ honey. Honey, tuaar. Ti kɔn kuɛ cɔl lieth. Lieth tuar. Cuali honey. Lieth tuar, cuali di, cuali honey. Lieth tuar. Lieth tuar, cuali di, cuali honey. Wanɛ wen ɛmɛ. Ti kɔn kɛ soap. Soap ɛmɛ lotdɛ ni thabuny. Thabuny cuali soap. Soap cuali thabuny. Ti kɔn kɛ sauce. Juice. Juice. Sauce. Juice. Ice cream. Yat. Yat. Yogurt. Nut. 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 Butter. Lieth. Lieth. Salt. Kadɛ. Kadɛ. Sugar. Sugar. Thokir. Thokir. Cheese. Cheese. Cheese gua̱thɛ kɛ nut ti ci jiäk. Cheese, okay. Nut ti ci jiäk ba kul cɔl cheese. Oil. Dhit. Oil. Dhit. Cream. Lieth yirä. Cream. Lieth yirä. Sweet. Sweet ɛmɛ mi tamtam. Cuali tasty. Sweet or tasty. Tamtam. Tamtam. Mi tamtam mi tekɛ thokɛr. Cuali sweet. Ce̱tkɛ a lawäni tin la cam kɛ kiɛ nyuɛɛk kɛ gaat. Fresh, fresh. Mi kɛn jääny piny, mi pay thal jɛn cuali fresh ɛn. Mi kɛn jääny piny kiɛ mi pay thal ɛn tämɛ. Sour, bɛlbɛl. Cuali bɛlbɛl. Bitter, kɛc kɛc. Hot, listless, spicy. Mi̱th mi ca ɣɔl lɔ camɛ thokdu. Curry, mi la̱a̱k, salty, mi wac wac, mi wac wac. Sugary, misty sometime, sugary, misty sometime. Overcook, mi ci waaŋ. Tasteless, mi ca biɛl ɛ jek, lɔ ca jek ɛ gɔaa, ca jek, ca cum ɛ gɔaa, cɔal tasteless. Boil, boil gua̱a̱th ɛmɛ waŋ. Mi ci puɔ̱ny ran waŋ, cɔal i̱ boil, kiɛ di kɔ lar nɔ pi̱t ca thɔl, cɔal i̱ lar nɔ waŋ. Fry, fry gua̱a̱th ɛmɛ, dee wal ti ca thim kiɛ ti ca kɛl, ɛn mi ca kɛl ɛ fry. Te kɔn kɛ bake, bake gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔ lar ɔ, ci rɛ dee kɔ lar ɔ, mi ca thal, you know, thal, okay? Dee kɔn cɔl mi ca thal. So mi ca thal, dee kɔn cɔl bake. Bake, okay, thal. Ti kɔn kɛ cook, cɔal i̱ third, cook, third ram mɛ, mɛ la ŋuak la ka thal, cɔal i̱ third. Ban nyɔk jɛ kä nyucdädiɛn, bia tekɛ mal, bye bye.